You remind me of my boyfriend. Always say, why must I pay 10 or more cows for one cow a womb? I agree with him 100%. It really doesn't make sense to pay 10 or more cows for inkomo eyi-one endala ethanda ukulwa ekudala yahlatywa zezinye. Wes ubuphinde ke ngoku uyithatha kwalapha kule lali iyi-one. Le nkomo kaloku isengamane igoduka iye kwisibaya sakowayo iphindele phaa ngoku soyithengile. Umane uyinqanda phaa iyongena kwesaa sibaya uphinde uyibuyise kwesakho phinde futhi iye. Ewe kaloku ilapha kufutshane. Andiyazi ke noba niyandivana.